Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorár muntu uggwá video loi aiccí báinol, házuri aziyar video onorá meherbani gorí ore fúniba de fúniba, uggwá wajib hámaká share goríba, Facebook ot só, YouTube ot só, TikTok ot mazé suru gorí loi zano foribó. Toi házuri ore onorár muntu uggwá video di, arekkán photo di, photo yián kiyólla di de, video ibá kiyólla di de, diniyan onoráre añí clear goríyum. Te hás gorí ore onorár muntu ere video mazé zibá niki fua di de asé, fua ibár nam hoi age. Ibá óilde uggwá endilla añárar Rohingya bái, ibár nam óilde Saiful Islam, bafor nam óilde Muhammod Taher, boc óilde 19 bosór. Toi ibá óilde añárar Bormar decór ziyán niki Zamoinna hoó de asé, Zamoinnar Bangladecór mazé tákito de ziyán niki Leda Camp 24 hoó de asé, yíanor mazé. Te ar bái ibá endilla nizor góttu neille de 2025-or Oktoboror 25 tarikká, buijjó niya? Toi bái uá aziya foijjonto hoçé giyé goi, hon zagat giyé goi hoi no fare. Toi etolla buli ore ibár ziín niki bura maa baf asé, beca beci ocánti perecanir mazé asé. Toi onorár muntu zibá niki añí video di de asé, video ibár mazé fua ibá asé en hoór, ítarar maa bafe bái boinain de gana uicce dekí de hísabe. Te hísabe onorár hañsé dorhás óilde kiyán hoilé, e video uá onorá ze honókiye hoi faro den hoddé hoilé video ibá hon zagattú goijjé de, ki Bormattú goijjé de, ki endilla Thailandottú goijjé de, yáto Malaysia, Indonesia, duniyar ze honó decóttu goijjé, buijjó né? Te entú video ttú de sáf gorí dehá zar, ibá uggwá endilla lokafor bútore yáto ziyólor bútore goijjé de endilla video dehá zar. Te hísabe video ibá hone goijjé de, yar baade ar video ibár babote honókiye zano den hoddé hoilé onorár hañsé uggwá mobailor nombor diya zar, Bangladecór nombor eriya, buijjó né? 0186562020203, buijjó né? Toi e nombor gán mazé onorá contact gorí meherbani gorí ore e video uár babote onoráttu honó information tákile nizor bura maa baf ínore zanai faribá, e bái uár táki tarár dil buzfa fán fua uá hon zagat asé de, hoçé asé de, buijjó niya? Ar dusára hotá óilde ere photo mazé zibá niki Rohingya bái dekódde asé, ibár babote zodi honó kisímor information onoráttu asé den hoilé meherbani gorí onorá e bái uár bura maa baf ínore onorá meherbani gorí call gorí ore zanaiba. Aziya areggwá bái musibotot foijjé, ibáre onorá uddár goríba. Ar din añára tuáñra nize musibotot foijjé den hoilé ar zonor wasita loiyóre Allaye añáre uddár goríbo, onoré uddár goríbo, hotá óilde endilla. Toi yar age endilla añí beci video ókkol nelai de asé, añárar Rohingya báiyain ókkol, boinain ókkol añzi zagói de inor babote, Malaysiar óite oinno decór babote. Toi video tulibar sáñte sáñte dinor bútore onorá dekó de, ér bútore call gorí ore onorá endilla ziín añzi zagói de asé, ítarar bútore information ókkol onorá zanonor zoriya beci báiyain de endilla musibotottú uddár óiye de asé. Toi etolla buli ore onorá zano de ítara faille information zanaiba e bái uár babote. Agor zodi onorá hoi no faro den hoilé video are beci beci gorí share goríba, táke e bái ibár babote honókiye zane de endilla maincór muntu zaiyóre e video foóñsaiban.